tiyempong ini, makukuha an sarong kapihan na kun saimong pupurbaran, garo ka man sana nasa Siargao, huli sa saindang napiling disenyo. Alagad, sa Barangay Bigaa man sana iyan kan siyudad nin Legazpi, na pig-apod na Cabana Cafe. Abril ngunyan na taon, kan buksan ini sa publiko kan mag-agom na Nika asin Andre Año Nuevo. Igwa sindang man-iba-ibang klase nin milk tea, asin man-iba-ibang coffee flavors. Pinagmamalaki man ninda an saindang Coconut Tuzo Island Treat Halo-Halo, na harayo sa tradisyonal na halo-halo. Kadakul man na pagkakan na pwedeng pagpilian. Si Teacher Arlene Moriel, na residente sana man kan lugar, ipinasyar digdi an saiyang mga barkada. Sure daa kaya siya na kun nagustuhan niya ini, pasado man ini sa taste kan saiyang mga barkada. Maganda naman, tsaka ano, madali lang yung pag-order and para akong nasa beach ang style niya. Ayun. So, tapos maganda yung ano, yung parang yung place and yung mga lighting, ganun. Yun lang. Istorya ninda Mr. and Mrs. Año Nuevo. Haloy na nindang pangiturogan na magkaigwa nin coffee shop. Kaya pinagsikapan nanggad daa nindang marealisar ini. Ini man daa an bunga kan saindang hilig sa surfing. Cabana Cafe po kasi gusto namin yung parang native look ng coffee shop. Tapos yung feeling namin dalawa sa beach. And then sa coffee, pinag-combine namin dalawa. Kaya merong Cabana Cafe. May nagpe-perform man digding mga banda na mas lalong nakakadagdag nin magayon na vibes sa Cabana. Iniimbitahan po namin kayo na bisitahin po yung aming coffee shop dito po sa Purok 3, Bigaa, Legazpi City. We offer wide range of menu po na patok na patok sa mga students and for family and friends. Abangan niyo po yung event namin sa August 16. Pupunta po dito yung Coffee Break Island. So, mapunta po kayo dito. Mientras tanto, bukas sinda tuyong alas 2 nin hapon sundo alas 10 nin banggi, poon Lunes sundo Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Tapos po ako sa Cabana Cafe. Danica Garcia.